tänasest kuni järgmise esmaspäevani toimub üle-euroopaline HIV-testimise nädal, mille eesmärk on rõhutada, et HIV-testimine on loomulik ja tavaline kõigile, kes seksuaalselt aktiivsed ning ei tea oma seksuaalpartneri HIV-staatust. HIV-positiivsete arv Eestis on hinnanguliselt 6000 kuni 7000 inimest. Käesoleval aastal on Eestis HIV-diagnoositud 200 inimesel, neist Tallinnas 123. Kahjuks on see niimoodi, et järjest rohkem ja rohkem nakatutakse heteroseksuaalsel teel ja partnerit ei teata. HIV-testimisnädalal saavad kõik soovijad testi teha HIV-testimis- ja nõustamiskabinetides üle Eesti. Test on tasuta ja anonüümne. Inimene nakkusohtlik alates esimesest tundidest. Aga me soovitame tulla ikka 3-4 nädala pärast, kui verist juba tekivad antikehad. Viimastel aastatel on HIV levik Eestis küll stabiliseerunud, kuid endiselt oleme uute nakatumisjuhtude sagedusega Euroopas kõrgemate seas. 2020. aastal teist aastat järjest Malta ja Läti järel kolmandal kohal. Euroopa Liidu keskmine oli sel aastal 3,3 uut HIV juhtu 100 000 inimese kohta. Tänapäeva ravivõimalused on väga head ja inimene võib elada oma elupäevade lõpuni täiesti tervelt, saada terveid lapsi ja nad on pidevalt arstide järelvalve all, et elu läheb paremini edasi. Aga ainus viis teada saada ongi ainult testimine. Endale sobivaima testimiskoha kontaktid leiad veebilehelt hiv.ee. 1. detsembril toimuva ülemaailmse AIDS-päeval saab tasuta testi teha ka valitud Benu apteekides. Kui vastus on positiivne, siis meie labor ta on esmane labor ja me määrame antikehad, vaatamata sellele, et väga suure spetsiifilisega. Aga ikka me saadame referentslaborisse ja ainult referentslabor, mis asub Pläna Tallinna keskhaiglas, ta annab lõiddiagnoos, et ta on positiivne. Pärast patsient lihtsalt läheb nakkushaiguste arsti juurde.